Ký ni kaku Jesus. Kue kisa chaku César, chenani Augusto. Ndakanjara chuña nandaka vancha di iso kwena nzio kwe nyu nunzi kunzanura. Nyoku shina nyu nyandaka vancha kwe nivi. Chasana nyota nzi kunzanu ta sirenyu nyu Siria. Tsa nyo ndi kwena tsini nyu ndaka vancha na nyu nuni kaku kwena. Tsa nyota Jose nikera nyu Nazaret, nyakandu Galilea. Nzara nyu Belén nyakandu Judea, nuni kaku ndita David. Varikura ta ndita David. Nzara ikatagwa ndaka vanchara, si Maria nyakundanda tsira. Chanyu si, chataingana ika, nikitsaki nyakaku si. Chani kaku in chalu, chakuzi se shinana. Chanda tuitsi sama, saranza kintuitsi initundo, no tsitsa kwe kiti, varikoka no kindo kwena. Kwe ángel si kwecha nchakantikachi. Yachinyu Belén nzio kwecha nchakantikachi. Chancha kwera titsikwa. Mitundu in ángel stonjushi. Chandanji induva nyavi indatu nundoyo kwera. Chani yu nchua kwera. Saranikachi ángel gatsi kwera. Mayu goyu. Varitu va vatsi kinanu goyu. Nyakusa nyakwachandi so kwena. Varivichi. Nikaku ina nunyu David. Nakuskaku goyu. Yaku Kristo stogo. Kundane goyu suluyo. Itu tsisama. Kandu tsi ini tundo nutsitsa kwe kiti. Chasa kungunu nyanda kayu. Nikachi ángel ga. Misa nira. Datu kwanchoaga kwe ángel. Ndasakanu goyi stonjushi. Kachi goyi sua. Nandu kanu stonjushi. Yainganu suku. Chanandako va. Kwe nivi nante nunyunchai. Kwe nandane nyamani nustonjushi. Nukwanu kwe ángel ga andivi. Kwe cha nchakantikachi yo. Nikachi kwera. Nako nyu Belén kunche goña ndakani stonjushi nyaniku. Ninumi kwera kwara. Chandane kwera na Maria tsita Jose. Chasulu yo kandu tsi ini tundo nutsitsa kwe kiti. Nunzini kwera sulu yo. Nza kwera ndakani kwera nukwe nivi ndi iso nyanikachi ángel ganu kwera. Chandi iso kwe nivi nikuna inina. Tanzini sona nyandakani kwera. Chana Maria njikava indi iso kwe tuyo anuanya. Sara kwe chayo danjikoko kwera. No indi kachi kwera. Chanda sakanu kwera stonjushi nundi iso nyanzini kwera. Si nyanzini so kwera. Vari nikunda ndi nyanikachi kwe ángel ga. Tas tu na Jesus nustonjushi. Tani keta unaki nyanikaku sulu yo. Nzanjana lutsi. Chaskunani natsi Jesus. Tono nikachi ángel ga nuna Maria. Takumani gatsi kunyuzi. Nuni keta kwe kiña. Tsini nyu kunja na Maria. Tsita Jose mena. Ta cuandu vina. Tono kancha no tuñanza stonjushi. Nundita Moisés. Chanana sulu yo kwana veñu kanu. Nyenga nyu Jerusalén. Ta guanastu natsi no stonjushi. So asana tono kancha no tuñanza ki stonjushi. Di so kwese shinana. Nyaku chalu. Tsini nyu ndasa natsi nuya. Chanana kwe kiti sokona. Tono kancha no tuña. Nzakiya. Nyatsini nyu sokona. Ubinju a ubisata yu chalu nuya. Cha kwe kisa. Nzio cha nyu Jerusalén. Nzinanira Simeón. Chansikura chanta no stonjushi. Chanchatura ina kuska kunivi nyu Israel. Cha espiritu stonjushi inga atsira. Cha meyas na anura. Nyakungunira stora. Yaku Kristo. Sarasana kura. Chanchaka espiritu stonjushira nzara veñu kanu. Saan nza tukuta Jose tsina Maria. Nana Jesus tagwa sana nyakancha no tu nyanzaki stonjushi. Sara chaku Simeón dakira sulu yo. Dakunancha ratsi. Sara ndasakanu rastonjushi. Chanikachira sua. Vichinisto nikundanya nikani. Chakwani ichinyame nyaku musuni. Naku vaa. Varivichi. Ratsanzini yu. Yakuska kuwe. Chanyo tsanikitsani sani. Nundi iso kwena ye nyayivi. Chakungu kuya tono inyu. Nyakundanchi nukwe nivi ye inganyu. Chakusaya nya. Kundu kanu nyu ni Israel. Ta Jose tsina Maria.
nikuna inina tanzi nisona nya nika ta Simeón yo tsa sena. Sara ta Simeón yo nzikara nuston yushi nasaya nya vatsina. Sara nikachira tsina María nana Jesús. Sulu yo batsitsi chakusatsi nya kwanjo aso kwenivi ñu Israel kunzino inina tagua nakakuna. Chakwanjo asona matsino ini chakundo ñuna. Chakus naatsi nya kuniston yushi. Chakwana ra kunkundasinatsi. Chasa kundatu ndi iso nya ndakanini kwenivi tsi anua wena. Chamu María ndi iso ño kungukui nu gutono iña shenjua kuniya anuagu. Soa nikachita Simeón. Sani inga iña nani Ana. Ka iyunu uston yushi. Kui seta Penuel. Ta andita aser. Kui nyanzanu dandaita yuchaña. Chanzi tsi ia utsakuya. Niketa kumishiko kumikuya nyanzi ia. Chanindo mitui. Cha miki nista koiña kui veñu kanu. Chandu ñuso nzindasakanu iston yushi. Nzina sui chanzi kaitsi iston yushi. Tanzi nunikata Simeón nikuyachina Ana yo no kwena. Chanikitsei ndakwai tatsaviston yushi. Sara nikitsei kai tsa sulu yo nundi iso kwenivi. Nanchatu nya iki kunkitsa ina kuskaku kwenivi ñu Jerusalén. Ta ndanchiko kwena ñu Nazaret. Nunzi nusa ta José tsina María. Ndi iso nya kancha nutu nya nzakiston yushi. Danchikoko kwena tsisena ñu Nazaret. Nya kandu Galilea. Cha sulu yo nzanutsi nikundakuitsi. Cha nikunchichitsi chandanetsi nya mani nuston yushi. Nundane'ena Jesús ini no inga veñu kanu. Tata nana Jesús ta José tsina María. Nzitsana ndisa sokuya ñu Jerusalén. Viko nya nzinani Pascua. Cha nunzinu Jesús utsi ubikuya. Nzatsi tsinti ikwena viko. Tono nzindoyo kwena. Nuni ya viko kwanu kwena cha ichi kuana. Tata nana Jesús manitsini kwena nya nindo Jesús ñu Jerusalén. Nika kwena nya kwa Jesús mai kwenivi na kwatsi kwena. Nzika kwena ini ndu dandukuna Jesús ni sonu kwa kwetana tsichen kwenivi na kwatsi kwena. Cha manindane kwena tsi. Sarandanchiko kwena Jerusalén ta wandandukunatsi. Nuni keta uniki sanandane kwena Jesús ini nunga veñu kanu. Nyandutsi mai weskuleru ley. Cha sozi chandakatunzi kwera. Chanti so kwera nzini so nya katsi. Ranikuna ini kwera nya tsitunini tsikwetu nya ndanchikonetsi. Nunzini tata nanatsi nikuna ini kwena. Sara nikachi nanatsi soa. Seme chanuva so soa. Pa gutsi me tanduku kweyo ndakanini nchua kwetsau. Sara nikachi Jesús tsikwena. Chanuva ndanduku kweniyu. Anzini kweni nya tsiniñu kungayu ve payu. Soro kweni tsitunini kwena nya katsi. Sara ndanchikokosi tsikwena ñu Nazaret. Nuyetsi tsikwena. Nzikantsitsatsi nya kwena. Chananatsi nchikai ndi iño anoña. Jesús nzanutsi chanikunchichitsi. Chanya mani iniston yushi inga tsitsi. Chasani kwenivi kwachana tsitsi.